My fellow DPP members, in Frederick Pile Malata, Deputy Director for Political Affairs in the National Governing Council of the DPP. Ndafuna kuti tiyankhulanepo zinthu ziwiri kapena zitatu. Choyamba ndafuna ndichenjeze kunena kuti kupereka chiopsezo ku moyo wa munthu ndi chinthu choti choopsa kwambiri, ndi mlandu waukulu kwambiri umene wina akayitenga nkhaniyo ndi kuyipitisa ku mabwalo a milandu. Pasazakhale paja poyankhula kunena kuti watitengera ku mabwalo a milandu. Ndachita observe kunena kuti pali manambala amene akumakhala a South Africa +27 amene anthu akumapezeka kuti kumayankhula zinthu zoopseza, zinthu zofuna kuti wina abwerere mbuyo. Ndafuna ndikuwuzeni kuti nkhani yofuna kulimbana kuti malamulo aziyendesedwa, chipani chiziyendesedwa mwa malamulo, ndi nkhondo imene simatha mwa simple, chifukwa pali anthu ena amene anazolowera kungoyenda mwaphwanyaphwanya. Choncho kuti azindikire kunena kuti amayenda mchire, sakuyenda mu msewu, kumakhala kovuta kuti azindikire chimenechi. Kotero akutuma anthu kuti aziopseza. Members a chipani cha DPP muzindikire kunena kuti UDF atafuna kuti Honorable Atupele Muluzi abwerere ku chipani cha UDF, abwerere mu Ndale. Mudaona kuti anachita organize okhaokha mpaka anapita ku nyumba ya Atupele Muluzi ku Blantyre kumene anakapereka petition. Ndipo kumene kuja sanakamenyane, sanapange mapokoso, anakangopereka petition yawo imene Atupele Muluzi adayiyankha pa msonkhano. Tsopano ku chipani cha DPP, mtsogoleri wa chipani cha DPP amakhala ku Mangochi ku Page House. Mtsogoleri wa chipani cha DPP amayitanira ma NGC members ku Mangochi ku Coppola Lodge kumene anakakumana. Mtsogoleri wa chipani cha DPP adayitana ma MP ku Page House ku nyumba kwake kumene adakakumana. Ndipo sikoyamba ngakhale nthawi imene ma MP amafuna kuti akasankhenso leader of opposition anakakumana ku Page House. Mphekesera zimene zikumveka zonena kuti anthu akufuna kuti apite ku nyumba ya President Professor Arthur Peter Mutharika kuti akapereke madandaulo awo, akunena kuti akapita ku Page House kumene anthu ena onse amapita. Tsopano papezeka anthu ena amene akumaopseza kumanena kuti mukabwera ku Mangochi tipanga nanu, tikupwetekani, tikuphani, mpaka kumatulusa zikwanje, kumatulusa mifuti, kumatulusa ziopsezo zosiyanasiyana. Andi ena mwa iwo afika paja poma ndilowa ineyo ku inbox ndikumayankhula ngati kuti mwina amva kunena kuti ine Frederick Pile Malata ndi amene ndikuchita organize zopita ku Mangochi. Koma mukumvetsera kwanga ndikuona ngati kuti ndi anthu amene ali ndi mawu ochokera ku area, ochokera ku branch, ochokera ku constituency, amene sadayankhulepo, amene akuyankhula ndi okhaokha amene amakhala pafupi ndi President Professor Arthur Peter Mutharika, komanso amachita manage kuyenda kukwera magalimoto awo odula ali mmatintedi, atakweza maglasi ndi kumakakhala ku Mangochi. So anthu amene amadzuka mama wakupita kukavota anena kuti ali ndi mawu amene akufuna akauze president wawo, kuti president wawoyo akamve. Sindikukhulupirira kuti anthuwo zolinga zawo ndi zonena kuti akufuna
azikapanga mapokoso kapena kuti akufuna azikamenyana ndi Peter Mutharika. So amene mukuyankhula kwambiri zokhuzana ndi kumaopseza pa chitetezo cha anthu amene akufuna kupita kumeneko, ndikuona kuti mukulakwitsa kwakukulu chifukwa sanakuwuzeni kunena kuti anthuwo akupita mwankhondo kapena akupita kumene kuja ndi cholinga chonena kuti akamusokoneze Professor Arthur Peter Mutharika. Anthu amene akuyankhula mwano omanena kuti ngati simuchita endorse Professor Arthur Peter Mutharika, you better leave DPP, amenewo amapezeka ku Page House, amakajambulisa ndi Peter Mutharika ku Page House. Pali wina wa mwano kwambiri amkuti Matewere wa ku Blantyre amene akuyankhula pa Facebook mwa mwano momanena kuti tiyeni tithane nawo onse amene sakufuna zopanga za Peter Mutharika. Munthu mmodzi sangalembe pa social media ndimakani tiyeni tithane nawo namaganiza ngati ali ndi support. Mikwiyo imene mukuyibweresa ndionena kuti anthu ena akazitengera zimenezo ndikuyamba kuchita act. Ndi nkhondo imene mwina inuyo amene mukupanga za APM ayimaso simungayiwine. Ndimafuna ndikuchenjezeni kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika akatenga chipanichi sazapanga kampeni ali kumangochi kokha. Professor Arthur Peter Mutharika azayenera kuti achokeko kumangochi akapange kampeni ku Zomba, akapange kampeni ku Nchinji, akapange kampeni ku Ibangweni, akapange kampeni ku Nzuzu, akapange kampeni kuna kulikonse kumene akuganiza kuti atha kupanga mu dziko la Malawi. So pano mukamabwera ndikumakanena kuti ifeyo anthu akumangochi takonzeka ndipo tikuphani tizaotcha magalimoto anu, muganizire kunena kuti kodi Professor Arthur Peter Mutharika akazafuna kuchoka kumangochi kupita kuti azapite kandi ku Lilongwe, akufuna kuzapita kudedza, akufuna kuzapita kandi ku Ntchisi, akufuna kuzapita kandi ku Nchinji, akufuna kuzapita kandi ku Mulanje, akufuna kuzapita kandi ku Nsanje, akufuna kuzapita ku Chiradzulu, akufuna kuzapita ku Likoma. Kodi inuyo anthu akumangochi muzikamperekeza konseko kuti Peter Mutharika mukamuteteze? Anthu amene akufuna kuti akapereke madandaulo awo ndi achipani cha DPP amene wowo sakupita ngati kumangochi ndi cholinga chonena kuti afuna akamenye munthu ayi, koma kuti akapereke madandaulo awo chifukwa mmene zinthu zikuyendera sizikuyenda bwino. Pali anthu ena amene azimva kunena kuti atha kumangophwanya malamulo mmene angaphwanyire. Nde wina akabwera ndikumakanena kuti mwina akhala ndi mtima wofuna kuopseza. Tikufuna tikuwuzeni kunena kuti dziko limayenda ndi malamulo. Wina aliyense amene wasatira malamulo tiyerekeze kuti anthu amene akufuna kuyendawo kupita kwa Professor Arthur Peter Mutharika ngati angasatire malamulo kupempha chilolezo kuboma ndikupita kumene kuja mwamtendere, sangalesedwe osapita kumene kuli president wawo. Ndipo iwo amene angakonzeke kunena kuti afuna akapange chipongwe ndi kuti dziko lino president ntchito yake ndikuteteza anthu ake ndi katundu wawo, nchifukwa chake kumakhala apolisi. So pano mukamaopseza nkumanena kuti musabwere kumangochi tikuphani ngati mumapha anthu, takonzekerani kuti mukaphe anthu ndi mukaone lamulo mene limagwirira ntchito. Izi zomangobwera ndikumanena kuti hayi iwe Malata ndi gulu lako kayana nkhumwa mwakonza zotere, ndikuyankhula kopusa kumene kuli kuonera kuti kosayenera kuti anthu muzingochita kumangopaka anthu amene ali chikhalire, amene akuchita fight for chilungamo, osati kumapaka zinthu zoyipa ayi. Ineyo ngati Malata sindikukhulupirira kuti ndingakhale mu gulu lolowerera lonena kuti ndikasokoneze chitetezo cha President Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa nkhondo yanga imene ndikupanga sindikupanga yoti ndikalimbane ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuthupi ayi. Ine ndikulimbana ndikuti anthu asatire malamulo mu chipani. Tikangopita posatira malamulo ndikukhulupirira kuti china chilichonse chiziyenda bwino andikutsogolo musativomereza ndipo musadziwa kuti nkhondo imene ifeyo tidalimbana nayo tidalimbana ndi ntchito yabwino imene yakonza chipani. Ngakhale Professor Arthur Peter Mutharika atakhala kuti wayimira chipanicho, koma ngati sakusatira malamulo zinthu zizakhala zisakuyenda bwino. Tikamandandaulira Professor Arthur Peter Mutharika kuti adzuke ndi kuyankhula kapena adzuke ndi kukonza chipanichi, iyeyo ndi amene ali leader wa chipanichi. Ena amene ali kunja kwa dziko lino
amene adamenyanso kwambiri Profesa Arthur Peter Mutharika ngati a Ben Longwe ndi munthu amene amangoyankhulapo mopusa mosadziwa zimene zikuchitika ndi kumaganiza ngati kuti ndi ofunikira ndi ozindikira pamene ndi osazindikira. A Ben Longwe ngati angakhale kuti alibe mulandu wina uliwonse ku dziko lino la Malawi paja adafunatu kupha majaji. Mulandu umene uja sikuti udaola, mulandu suola. Adalamula anthu mdziko muno kunena kuti atuluke akaphe majaji onse akaotche makhoti. Nkhani imene ija sikuti idachoka m'makhoti a dziko lino. Ndipo Ben Longwe akufunikira kwambiri mu dziko lino. So lero akamayankhula ngati kuti iwo aja atha kunyamula wina aliyense m'Malawi muno kuti akathe kumuteteza kapena kuti akayankhula iwowo ndi kuti aliyense atha kupanga chinthu. Kaya Aboni Kalindo akamaganiza kuti iwo ati ndi dangerous child, ati saopa, ndi munthu osaopa, pamene iwo aja anamangidwapo kangapo, kumanyamulidwa kumangochi, kumapitisidwa kuzomba, kumamangidwa kumene kuja muno muli Longwe ataba magesi, zonse zija sikuti anthu samaona yayi. Sona akamabwera ndi kumanena kuti ine ndine dangerous child, haya timuteteza Peter Mutharika muli moseme tingamutetezere, sindikukhulupirira kuti ndizoona. Amene angamuteteze Professor Arthur Peter Mutharika ndi mamembers achipani amene agwirizana nazo kunena kuti uyu ndiye mtsogoleri wathu. Peter Mutharika akumbukire kunena kuti nthawi imene amayimira DPP atamalira malemu Bingu wa Mutharika, nthawi imene chipani cha PP chimafuna kumumanga, ndi mamembers achipani cha DPP amene amapezeka kuti akuyika road block kweri a 30 madera osiyanasiyana pa 6 miles muli Longwe kufuna kumuteteza Professor Arthur Peter Mutharika. Anthu anakagona mpaka ku Lumbazi kumuteteza Professor Arthur Peter Mutharika. Nthawi imene ija panali ubale wabwino umene anthu anali nawo pomukonda Professor Arthur Peter Mutharika. Peter Mutharika akumbukire kunena kuti nthawi imene amalimbana ndi Achilima, kumafuna kuti Achilima asatengeso chipani chija, asayimireso chipani chija, atamuuza Achilima mu 2014 kuti siya ntchito yako iweyo, ine ndingopanga term imodzi 2014 to 2019 uzatenga ndiweyo. Itafika mu 2016 anayamba kusintha maganizo ndi kumanena kuti undisiye ndimalize ndikafike ku 2024 kenako iweyo uzatenge. Uja ataona kuti zimene tidagwirizana si zimenezi, munandiuza kuti mukhala 5 years ina ndizatenga ine, adayamba kulimbana. Kenako anthu anamupenta Peter Mutharika kukhala ngati munthu Chilima kukhala ngati munthu oyipa kwambiri. Anthu onse achipani cha DPP anayima kumbuyo kwa Peter Mutharika. Lero chimene chikuvuta kwambiri ndichonena kuti anthu onse sali kumbuyo kwa Peter Mutharika, chifukwa chonena kuti ku chipani cha DPP kunakhala makampu amene alikowa ndionena kuti sangathe kulekanisidwa panopa, chifukwa ena akuti ine ndine wa Nsaka, ena akuti ine ndine wa Nankhumwa, ena akuti ine ndine wa Gadama, ena akuti ine ndine wa Kabambe, ena akuti ine ndine wa Mwanamveka. Choncho zikukhala zovuta kwambiri kuti ena aso abwera ndikunena kuti ine ndine wa APM. So ngati makampu ali choncho, kuti makampu amenewa athe, the best ndikupita ku convention. Osadikiriranso kuti itiye tisatire malamulo mpaka tisikafika ku 2025 ka 2024. Ayi, kuthesa makampu amenewa ndikupita ku convention, kusegula chiseko kuti aliyense apite ku makampeni, apange kampeni, chipani chizuke pa ground. Amene akawine ku convention ameneyoyo apasidwe support, kaya amangidwa aliyense azipita ndikukapereka support. Kaya zakhala ndi Professor Arthur Peter Mutharika aliyense azizuka. Palibe amene angabwere ndi kumakayankhula against Professor Arthur Peter Mutharika ngati angakhale kuti iye uja watenga mpando uja ku convention. Palibe amene angayankhule zoyipa za against Nankhumwa ngati atakhala kuti watenga chipani chija ku convention. Palibe amene angakhale kuyankhula zoyipa za Agadama ngati atatenga chipani chija ku convention. Palibe amene angayankhule zoyipa za Bright Saka ngati atatenga chipani chija ku convention. Palibe amene angayankhule zoyipa za Kabambe ngati atatenga chipani chija ku convention. Palibe angayankhule zoyipa za Mwanamveka ngati atatenga chipani chija ku convention. Ngati pali anthu ena amene akufunanso kuti atuluke kuti ayimire chipani chija, kaya ndi Malata akufuna kuti ayimire nawo mu chipanicho, kaya ndi ndani amene akufuna kuti wasungidwa
chifukwa zimene zachitika apa ndi zija zonena kuti tiyeni aliyense abwerese agogo ake tiphe, ena ndi atenga gogo wawo ndi kumusunga osapha. Ndi zimene zachitika tu apa, chifukwa chipani cha DPP chidalesa makandidate onse kuti imisani makampeni, musayendeso na mutidikire nthawi yake ikakwana ndi pamene musapange makampeni. Lero kwapezeka kuja kuonena kuti APM aimaso project yatulusa ma regional campaign champions imene ikuyenda ngati kumwera akusogozedwa ndi amusowa amene atenga ma MP ndi kupita nawo kumangochi ku Page House iko ndi kumakanena kuti achita endorse Professor Arthur Peter Mutharika. So mukaona kuti pali makampu ena awo ndi kuti angomangidwa mmasamba sakudziwa chimene chikuchitika, ena akungothamanga ndi kumakanena kuti ayi tiyeni timenye aliyense amene akhale against Professor Arthur Peter Mutharika, tiyeni atuluke amene sangachite support Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi democracy imene mukunenayi kapena ndi autocratic. So sikuti anthu sapezeka kuyankhula, anthu ayankhula. I for one, Frederick Bile Malata, sindingaope kunena kuti ati kaya wina wayankhula pa social media kuti kaya wayankhula zotani, amene ali wamphamvu bwinobwino amayankhula pamaso, osati kuyankhula pa manambala aku South Africa ndi kumaopseza kaya ndi kumaopseza anankhumwa kuti ayi iwe nankhumwa tikutumbula. Palibe amene angapezeke kuti angaope kuti wina wake atumbula, chifukwa tikudziwa kuti kuyankhulako kumangoyankhulidwa pa social media. Ndi chenjeze iweyo matewere kunena kuti takutopera ngati amene akutumawo tikafika paja ponena kuti tasiyaso pano kuchita negotiate, iweyo sitizakusiya, chifukwa ukuonesa ngati kuti mwina chipani cha DPP ndi cha nyumba mwako, ndi cha kwanu, chimene ukuona ngati kuti iweyo ndende amene uli wopambana mwa anyamata onse. Ngakhale mutakhala kuti munene kuti ayi kandi anyamata akubangwe kandi anyamata akuti amene akuzimva kuti akhoza kuopseza kumene kusungagwire kanthu pamalo pamene pali anthu okwanira 1 million, pamene pali anthu okwanira 100,000, pamene pali okwanira anthu 200,000, kumalo kwina kuli konse kumene anthu amakayenda kaya kupanga ma vigils kumakhala apolisi. Ndi ngati apolisi ali involved kaya anthu atakhala kuti achuluka bwanji kumakhala chitetezo. So sizingakhale zoona kunena kuti anthu akufuna kuti apange peaceful demonstration or peaceful march kupita ku Page House ndi akangopita kumene kuja opanda kudziwisa apolisi, opanda kudziwisa ngakhale aku Page House yo kuti kubwera alendo. Sindikukhulupirira kuti ngakhale njira yoteroyo kuti anthu akhoza kukangofika. So tisayike dziko lino ngati ndi dziko la chifwamba, ngati ndi dziko losokoneza. Tisamaonese kuipa mtima kwa mamembers a chipani cha DPP amene timachita tili mboma kumaganiza ngati kuti tiyeni tikhale rebranded, reformed, konena kuti we can understand kuti kodi anthu akukamba kuti chani, chimene akufuna ndi chani, kodi titani kuti tipewe izi, osati kumangobwera ndi kumayankhula mwamwano kumene mukuchita kudziwira inu kunena kuti amatewere. Simungapezeke inu kuti kukamuteteza Professor Arthur Peter Mutharika atakhala kuti wabwera pa Lilongwe. Simungapite inu amatewere panokha ndi kupita kukamuteteza Professor Arthur Peter Mutharika atapita ku Mzimba. Simungapite inu kukamuteteza Professor Arthur Peter Mutharika ku Kasungu. Ngakhale achipungu akuziwa zimenezi kunena kuti ifeyo mu 2020 adatithamangisa kwa kauma. Achipungu atayima akuyankhula kunabwera anthu ndi kutithamangisa kumene kuja. Achipungu adathawa mfuti uli nthuma kuthawa. Adaitoni Musa amapeza ati akuthawa kumakaomba mfuti atafika pa Kanengo. Zimenezi jazo zimakhala zona kuti pamene pangobwera anthu opseza kungokhalapo anthu okwana 20 or 30 kulibe amene amabwera ndi kuteteza munthu, kumakhala chisokonezo. So negotiations imakhala bwino, contact and dialogue imakhala bwino. Pamene ena akudandaula ndi bwino kuamvetsera kuposera kumaopseza. Ndibwerezenso nonse amene mukuopseza kugwiritsa ntchito kama namba a South Africa mulibe gawo lopseza, andi ambiri akumaoneka kuti ndi a UDF. Andi tikuwadabwa kwambiri kuti anthu a UDF za DPP ziyakhuza yani, anthu a UDF za DPP ziyakhuza yani, kuyankhula mwachiyawo, zoyankhula zachiyawo. Anthu kumakanena kuti ayi ife ndi akumangochi. Mangochi sinangokhala kunena kuti ili ndi anthu akumangochi okhaokha.
zili ngati mmene ili Lilongwe. Achewa ena adayesera kunena kuti inonse achilomwe muchoke mu Central Region muzipita kwanu, koma mu Lilongwe sikuti muli achewa okhaokha. Mu Lilongwe muli mitundu yosiyanasiyana. So musaganize kuti kukhala kumangochi zikutanthauza kunena kuti aliko ndi anthu akumangochi okhaokha kapena ndi asilamu okhaokha. Chifukwa chake muli kuliso matchalichi kumene kujako kumangochi. Ena afenso kumangochi kuti timakudziwa timakhalako monse mwa kuna Mwera, kuna Miyasi, kose takhalakhalako kumene kujako tikukudziwa. So musabwere ndi kumaopseza, koma ndikukhulupirira kuti umodzi umathandiza. Koma ifeyo nkhondo yathu sitikulimbana ndi munthu, sitingalimbane ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuti tiononge moyo wake. Ifeyo tikulimbana ndi malamulo, kuti akangoyamba kuyenda bwinobwino malamulo, kumawatsata malamulo, constitution imene idakhazikisidwayo, mtenderetu suvuta. Kukhala kuja konena kuti ngakhale amene akuoneka kuti ndi oyipawo akazawamba kuoneka abwino chifukwa choti mukusatira malamulo, mtenderetu uzabwera. Even single day mtendere ukhoza kubwera mu chipande cha DPP. Koma ngati tingafune kuja kuna tibakire anthu amene akuphwanya malamulo, ndiye kusiya gulu ambiri limene likuvutika chifukwa cha anthu amene akuphwanya malamulo, izozo tilolera kunena kuti kaya ndi zibonga tulusani, kaya ndi achantunga tulusani, kaya ndi malegeni tulusani, kaya ndi kupha iphani. Koma tifera chilungamo. Ndinenenso tifera chilungamo, sitibwerera mbuyo mpaka chilungamo chitayamba kutsatidwa mu chipani cha DPP. Ine ndine Frederick Bire Malata.